Miyanhi ba ikaw sa imong kaugalingong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugmag pangalagad sa imong bana? Oo, Padre. Marvin, miyanhi ba ikaw sa imong kaugalingong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugmag pangalagad sa imong asawa? Oo, Padre. Oh, every moment, a treasure so true. I'll do anything, anytime. I'll do everything. Kita karon nagatigong paghalad dining mga santos nga misa na ngayon tagbendisyon para ni Marvin ug ni Mitzi karong adlaw sa ilang pagbugkos diya sa gugma ug magpinayloay sa maong saad na sila mag-uban sa ilang kinabuhi hangtod sa katapusan nilang ginhawa nining mga kalibutan. Mitzi, ko pinalangga. Dili na ko isaad, pero akong buhaton sa kanunay. Bisan pang mga lagas man tanang kadahunan, mga pukan man tanang kabukiran, mahubas man ang suba o kasapaan, ang gugma ko kanimo walay katapusan. Gugma ko ikaw pag-ayo, sugod sa una, karon ug hantod sa kangturan. Mitzi, kini si Marvin nga niya dinhi. Dawaton mo ba siya nga imong bana sumala sa lagda sa inahan Santa Iglesia? Oo, Padre, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, Padre, uyon ako. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, Padre, akong dawaton. Marvin, kini si Mitzi nga niya karon dinhi. Dawaton mo ba siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, Padre, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, Padre, uyon ako. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre, akong dawaton. My sweetheart, from the moment our path intertwined, I knew my heart found its home. Today, surrounded by our loved ones, I stand before you with gratitude for the love we share and excitement for our future. I knew I loved you the moment we met. As soon as you walked through the door, and I love the look and the laugh that I get when you say you love me, and I say I love you more. As we walk this path together, I promise to be your steadfast companion, your faithful friend, and your unwavering support. With you, I am whole. With you, I am whole. Today, I give you my heart and my hand, knowing that our love is a journey, an adventure that I choose today and every day. I love you so much, and that's all. Nobody compares to you if I'm honest. Yeah, I knew I loved you the moment we met. As soon as you walked through the door, I love the look and the laugh that I get when you say you love me, and I say I love you more.